اسلام عليڪم اڄ اسين پڙهنداسين امپارٽنٽ ايبريويشنس. هاڻي فرسٽ اسان جو ايبريويشن آهي G P S global positioning system, A T M automated teller machine, D V D digital video disc, ROM random access memory, PIN personal identification number, S M S short service short message service, C E O chief executive officer, U S B universal serial bus. The State Bank of Pakistan was established on 1st July 1948. هي تمام امپارٽنٽ ايم سي ڪيوز آهي، هميشه ايندو رهندو آهي. There stages in holy Quran, قرآن پاڪ ۾ ڪيترا اسٽيجس آهن؟ 7 اسٽيجس، 7 اسٽيج آهن. How many rivers are flow in Sindh, Sindh ۾ ڪيترا درياء وهندا آهن؟ 4، 4. How many rivers are flow in Punjab, Punjab ۾ ڪيترا درياء وهندا آهن؟ 5. Pakistan cricket head quarter, Pakistan جيڪو ڪرڪيٽ آهي پي سي بي جو ان جو هيڊ ڪوارٽر ڪٿي آهي؟ اهو لاهور ۾ آهي، لاهور.